Kolia rero ni gomwe mise yatebire buna telebi y'abana siasa kuruterana amangana cinga kiciye emyega ya matanga asaga ni abana siasa kulige cincera cinga ucyo konyara gotwaro ko iwano gosonsora gati yemechando gose amangana ya abarengeti baroboka abanyene aniga go chamaiga yo kuruterana kwa amangana matindi age siasa gati yo mugavana we county ya Kise Paul Simbarati na boy gobono no omo waziri wechisemi Ezekiel Yombaki machogo asirito kolia rero umwe musibo gode yo mosini gatebire buna nerebi y'abara ikorugu sigo tuaro bomo na boyko nyara gukirania magendra subwamo eriko nyara gosiregesa kukyomo gusiyo bomo engana ya rokane mono anemono imeye county ya Kise amatuka erira ngabera tatu mwarorire kera matanga aringe gali bo machoge mwarora abantu bakugerera mu women to donya andi igora sa matanga aringe ubaraje seitoga iganyati ko Mario ya inaro utabinero ya chiro konyoranga especially into bana siasa tokuganya amatanga kero muntu ndasirire no togocha twacha kugia abantu twacha kwakia abantu chinkubia matanga twacha koramana sa matanga natakante bega nchibuna umwana siasa moke nande se message ya bana siasa bande ntebenga tigango tosike especially abantu bakwereire abantu bakwereire mbali gocha matanga bacha kwigusiasa tigatoche siasa tocha sa matanga tolere family chironyo tubatera ngoliero ro tokoreki torwe nya tutaite gukora siasa yaito tigato lige mikutano yaite se school ese ebiti tokore siasa yaito tuoge buna tutaite twake chinkobi lakini tutige gwaka chinkobi asa matanga because wana karo konyo gwaka chinkobi umuntu yana nasireire akumbetinga kiechikoba ayikwanya ngani chinkobi gwaki abantu ngakibaba tekoba buya igo ntebe ngatiga tutwaro morembe nande tiatusikane because bono boniga umaitene register tokumakeru no chugo boni ganya tororonya no murayo chorire ane gavana ane women pa no MCA kolega sire takire abana inchugo kambaruchi mbajiko to makere register bakoranga anturanyara na bago to se gozo na babo chunguru bakonya to anyari ba to bekere max igonto ko abana injinga tutwaro molemba sa matanga tutike koramana matanga to skabanto bali bakure tutigeri ogiri nyinga sa matanga mbuya mono abantu baitu bagusi tutwaro molembe ande campaign ngale kale tutige siasa twachakire mapema 2027 ikarare ube sabantu bamoneke utokanyati kone polling station inganjite sana abantu abuno barochega babusa epara kweli nganyole libageli lakini unaona ari gocha matanga yana wananya abantu bakondenga gakyo mugambi ewacho gatubwatuka ntebenga tali na babwatukire serikali tenge buna mwago umungi na magyo ratenga nje bono lero tigangende ndire skuma wendo swegetiche kia wae serikali ebwata abantu abange nabuko yunga kangana abekera abantu bamoneka mache lakini tali bese cya okoraki okwendo rusi okwendo gambe no mugabana okwendo gambe nabandi kebekwese budget kema okoreka igenge ndunje nasaba abantu baitu bamoneka bali maiga yana mbatebinga ni maitenga tina akora bintu binge muisa kobanga ni boko muko ngaka na muranga kibinge sana lakini ndensabe nga motole mereri woni gono mwako yo moelire emyake yego cha mutu munya ko make register no nje ni maitenga bintu mbiro ntete ko